daqngé. O, Melody nà sera. Tiqkvt kvt nø wedø nà sera. Pà washì lo. Pà gø mashø̀ngò nà sera. O, svngcè nø mòngkà gø røshì dáì we. Ja, tadaq kewa mòngkà gø rønga ngò lo. Ngà nø tadaq ke nø mòngkà nø mvrø̀ngshø̀ng Facebook wa yv́ng yà nø svng yv́ng cèlv́m wa dvdvm ma ngò lo. Vl. Í kadø wáshì ne yà ewa. Coffee ashò. Elodia, ngàí lo, sak yv̀ngzì tiqlòng shá ngòe mèlá nò. E, shibidi í we vlàò mò sak yv̀ngzì nø. Shibidi nø mèíe. Tø̄n we pela, kàmvta pela nvng høm dèke. Shø̀n daqngò nøng. Nèí mv̀ng zø̀mì shvrí sak yv̀ngzì sháòe wa nø èshø̀n nvtnò. Ok, ok. Namaq pungmaq ló pàshí úshì jòr má gòó, gím gvcøp wé wa. Íe wàngé, mèmaq ánø lèga rvshv́mshé wa rvnuq mò dang í ló. Úwà úshì wàngé. Namaq pungmaq ló kubv́n chà yv́ng ló yaqcǿn yaqcǿn rùngè mìlá nò mò. Ímà, nvpni yaq kadø dø yà dvma dvchǿ a bǿshò. Sóì wa ré. Hula, svng dø shø̀n kéò kètuq e wa. Kabà gòlá kéò ló, úwà úshì nø. Lèga rì mòngkà rì røshàì we nò, kang ladi wa ló. Imo, mòngkà rì røshàì wa mò. Shvngbe rø atá wa mò. Ngàmaq chø̀m tøqcè gø ló, teqcè wa í we wedø yáshá lú ngà lvwàng, namaq pung í dv̀ng wa ló. Imo. Nøpni yv̀nà ná dòlé e, wepè dvchí a wúshì. Dèyaq gø wepè la weyá vl dàlé e yv̀ng dóì. Sósó wvt dìshì. Yv̀ngò yv̀ngò kùbè nínà. Fúngrì gvzà mò nà pà gø dǿmò. Kula, kula. Weløna, wemèráì kvbàì washø̀ng nø wa nø lèga rø daq lo. Kagø mwashàì a lò lo. Pà, a, pa, ga, ø, gø, a, gø, ma, ø, mø, wa, shà, ye. Ye. Lo. Kala. Shaqlé yalé lèga rø shv́mshì wa èwa shì dv́ngí. Gèmà lè dóshì nì. Røshì bǿshà ló, vlv́ngcè wa dóshì we. Nà yàshè, nà yàshè. Tàshí ni nà wúshìshì ma. Mukgø lá ngà daqshà, èyv́mshì. Muk mvlá pè ni muk v́mshì. Mvlá nø vl mvrà le. V́mshì, v́mshì, v́mshì. Zvmì shv́rí caq yv́ng zø̀ng tiq lòng shá ngòe wae, shá mvyǿshì ma. Ha, ha, pà mérì kvbá shǿn nà we, cv́ng yv́ng zìkáng nà mø̀e wàng, kagǿ yv́ng gí tánønge. Nøt byobyó vlòng shǿn ò ni mó a mèni. Mèye, ká mèyǿshì ma. A mèni wa wa dø wa. Pso dvgá kaq dìshì. Lashì lashì tá mèneshì shìké nø kagǿ shai mèshínashì. Sàngí nø zà yejí we shínalv́m wake. Tá mèneshì nø lòshì lòshì. Nø tá mèni a.